Veri hjartalega velkomin í podcastið Vaknaði. Ég heiti Stefanía Sigurdís. Og ég heiti Ásthildur og hingað eru komið til okkar Sólborg Guðbrandsdóttir og Þorsteinn Einarsson sem að haldi uppi Instagram-reikningunum Fávitar og Kallmennskan. Já, við ætlum að bjóða okkur bara hjartalega velkomin og takk fyrir að koma. Takk fyrir að fá okkur. Gaman að koma hingað. Bara takk fyrir að eða tímanum mínu. Þetta er bara meitir fyrstu viðmælendur. Já, þessa samt. Ég vildi allan að bara byrja því að fá svona hvernig þið skilgreinir sjálf ykkur. Og bara svona, spurt. Já, og hvað þið eru að gera? Já, eða þú veist, hver eru þið? Já, og ég bara, þú bara. Já, ég heiti Sólborg og ég, hérna, sko, ég veit ekki hvernig ég ætla að skilgreina mig sjálfa eins, en sumir vilja skilgreina mig sem einhvern aktivista. Ég er með Instagram síðu sem heitir Fávitar og er þar svona, svolítið er henni að varpa ljósa það hversu algengt er að vera fyrir kynferðislegri áreitni á netinu. Og vinn í dag sem fyrirlesari. Sem er eiginlega pínu eitthvað, ég er ekki ennþá kannski bara að átta mig á því að þetta sé bara eitthvað aðalvinnan mín. Kom pínu svona óvænt bara og já, ég búin að vera að vinna sem fyrirlesari síðan í apríl í fyrra og er þá að hitta aðalega unga krakka en krakka líka framhaldsskóla aldrei og er að tala kynferðisofbeldi og jafnrétti við þau. Einmitt. Svona í gróðum dráttum. Mm-hmm. Bara geggjað. En Þorsteinn. Herru, já, hvernig skilgreini ég mig? Ég er, ef ég tek svona hefðbundna kynningu eins og ég gerir stundum í fyrirlestrunum mínum þá skilgreini ég mig sem fyrrverandi kallramp og fávita en í dag skilgreini ég mig sem feminista og er sem sagt með Instagram sem heitir Kallmennskan. Ég er tveggja barna faðir, ég er gagnkynhneigður í sambandi með konu og hérna og ég meistaranemi í kynjafræði hey. Og með gífurlega mikinn jafnvel þráhyggjukenndan áhuga á kallmennsku og kallmennsku hugmyndum. Mm-hmm. Þráhyggjukenndan. En ég sá líka þú værir kennari, eða ekki? Ég útskrifaðist sko sem kennari, þú veist, 2010 og þá strax fekk ég konu sem forstöðumæður í félagsmiðstöð í Reykjavík. Mm-hmm. Og vann sem forstöðumæður í félagsmiðstöð í 4 ár, svo vann ég sem deildarstjóri yfir nokkrum félagsmiðstöðum í 4 ár. Mm-hmm. Svo sagði ég upp til þess að halda áfram með kallmennsku pælingar og fór í meistaranám í kynjafræði. Einmitt. Smá viðsnúningur. Já. En samt ekki, þú veist, það sem þú ert að gera núna er í rauninni, þú ert að kenna, þannig sé að þetta er bara öðruvísi kennsla. Þú ert meira kannski að kenna ákveðna hugmynd. Meika það ekki sens? Sko, jú, það máli segja það. En hérna, en ég, einhvern veginn, ég seti alltaf fyrir bara á að ég er ekki sko sérfræðingur. Nei. Einmitt. Það er að tala, segi, ég er bara, og ég leyfi mér líka að segja alls konar hluti eins og þegar ég fyrir við döl eða í fyrirlestrunum þá leifi ég mér að segja alls konar hluti sem að styðjast ekkert endilega við einhverja kenningar að fræði. Nei. En eins og þegar ég er í náminu mínu þá alltaf segi ég ekki eitthvað kjæft að þig og það þarf ég að halda mig við svona kenningar og Eitthvað þannig. Ég ætlaði að mynda að spyrja ykkur sko hérna, veist, þegar þið eruð að tala svona, þegar þið eruð að tala svona opinbert og þið eruð með svo ótrúlega marga fylgjendur, ég meina samanlagt eruð með yfir 30.000 manns. Mm-hmm. Og hérna, er þetta ekki pressa? Veist, og eruð að pæla í því allan tíman, er ég að segja rétt orði? Við erum svolítið ólík með það hjá Þorsteinn, sko. Já. Ég er rosalega mikið bara með dettur ykkur huga byrti að nina og einhverju ósammála mér þá er það bara þannig, þú veist, ég geti gera hversu ég þóknast öllum. En það er kannski líka pína ólík pressa kannski á mér heldur en Þorsteinni. Það er kannski meira, ég veit það ekki. Þú ert náttúrulega í meistaranámi, þannig að þú kannski fer meira svona pressa svona fræðilega dæmi hjá þér, en líka kannski bara því að meira mainstream að vera kona að berjast fyrir Það berast í feminisma. Einmitt. Það er eitthvað sem svolítið nýtt af nálinn allavega á Íslandi að sé karl sem er svona í mikilli forystu að tala svolítið nýja hluti. Mm-hmm. Er það ekki líka bara þannig í heiminum? Jú. Bara umræðanum karlmennsku er kannski ekki ofboðslega hávær, þannig sé. Kansi svona aðeins svona síðustu ár verið að aukast sem betur fer. Mm-hmm. En já. En þú veist, finnið þið fyrir því að þið eru sett á einhvern stóran stall og þið þurfa að passa ykkur núna hvernig þið hagið ykkur og hvað þið segið. Og það með svo oft í samfélaginu þar sem að mannskja sem kemur út og er daldið stór feministi. Mm-hmm. Þú veist, þú þarft að passa þessu mikið því að þú ert þetta goð, að þú gerir eitthvað vitlaust þá færir svo mikið hatur fyrir það. Ja, er það þannig? Finnið þið fyrir þessu hatri? Sko, ég finn kannski fyrir þessari pressustundum. Einmitt.
að svona fólk bendi mér á að ég hefði getað kannski orðað eitthvað öðru sig eða hefði nú kannski ekki átt að segja þetta og alls konar svona. Þú veist, ég meina, við erum bara með alls konar skoðanir og ég get ekki gert öllum til geðs, en mér finnst líka rosalega gott að fá ábendingar það þegar ég gæti orðað eitthvað betur eða tekið fleiri inn í myndina, kannski er ég stundum pínu fordómafull án þess að gera mig grein fyrir að ég sé það. En svo ég meina, ég er engin sjálfskipaður talsmaður feminista á Íslandi og ef einhver annar lítur á mig þannig þá verður það bara að vera þannig og veist, ég er bara, ég fór bara á stað með þetta því ég ákvað bara að gera það, þetta var ekkert eitthvað svona nú ætla ég að taka yfir, skilja, þetta var bara eitthvað að hérta ykkur að gera eitthvað og hugsaði okkur eftir ég ekki gera það. Varst einhvern tíma hrædd við það að koma fram bara já, ég er manneskjan á bak við Instagrami fávitar? Já, þetta var alveg nafnlaust þannig sé kannski í svona eitt og hálft ár, minni mig. Eða svona þannig, þú veist, ég fór í ykkur viðtöl snemma en þá var þetta meira, þú veist, við byrjum tvö með þetta ég og kennari minn á grunnskóla sem bara góða vinur minn í dag hann kom meðlega með þessa hugmynd til mín en svo var þetta bara, þú veist, þegar síðan fór að stækka og stækka og þetta var einhvern veginn umfangsmeira þá þurfti bara einhver að bera ábyrgð á því sem að var byrt þarna inn á Emitt. Og ég meina, þú veist, ég tók það bara þannig sé á mig, sko þú veist, ég meina, maður er alveg hálum í sig maður að ræða kynferðisofbeldi algjörlega veist, ég kem kannski svolítið inn á þessu umræðu svona brotaþólamegin og er að taka afstöðu með brotaþólum og ég meina, það er alveg mikil völd gerandamegin og mikil verið að reyna að þagga maður niður þannig að veist, ég passa mig alveg með margt sem ég segi en ég líka að reyna að vera úrhrætt við að þú veist, að berjast, af því það þarf að gera. Hver er drifkraftur nú bak við þetta, skilurðu? Já, ég var bara í lónum svolítið þreytt á normalseiningurinni á sérstaklega kynferðislega áreitni og þá sérstaklega kynferðislega áreitni á netinu. Þetta var einhvern veginn bara svona, þú veist, svona er þetta bara blokkaðu þetta og halda áfram með daginn og okkur svona og það er svolítið drifkrafturinn að sjá hvað sér bara samfélagið vatna aðeins með hverju umræðinu sem við tökum. Þú veist, það eru svo margir sem að þekkja manneskju, þú veist, það þekkja allir manneskju sem eru orðið fyrir kynferðislu, ofbeldi eða áreiti, en það þekkir aldrei neitt manneskju sem er gerandin. Einmitt. Og þú veist, og líka bara svona hvernig þitt taka á sér, þú ekki að byrja með eitthvað verkefni með því að tala við gerundur? Jó, einmitt. Ég sést, ég er að fara að gera þætti, svona ör, sjónvars, vef þætti. Einmitt. Tengt kallmennsku og köllum og einn þátturinn. Ber vinnu titilin Nafnlausu skrimslin og ég semst er núna búin að vera að leita, ég er enda búin að fá allt og mikið af skilabúðum frá gerendum þannig að ég er ekki að safna saman ennþá hérna, þessum sögum en já, ég er búin að hitta tvo gerendur og er að fara að hitta tvo í næstu viku og ég er búin að fá nokkra sögur frá gerendum og ég fer að staða einmitt með þetta vegna þess að eins og þau voru að segja það er þolendur hafa verið einhvern veginn að opna umræðina. Og það er engin, hvergi gerendur, það er engin gerandi neinstaðar nema einhver einstaka ógeð og skrimsli, þú veist, í umræðinni. Þá tölum við með þessi skrimsli og meðan við vitum að gerendur eru allstaðar. Og gerendur eru fólk líka, það gleymist held ég. Já, og þetta er, sko, ég veit ekkert hvernig ég mun síðan matriðan þátt eða setja hann fram, af því að ég er ekki að fara að hefja gerendur upp á eitthvað stall. Ég er ekki að fara réttlegt að gjöra þeirra eða afsaka gjöra þeirra. Ég veit ekki alveg hvað ég er að fara að gera. Mér langaði bara að forvitnast, fæ ég í fyrsta lagi einhverja sögur, eru menn tilbúin til að tala við mig og hvert bara leiðir þetta mig. Einmitt. Það kemur samt aldrei óvart að fólk þori að segja frá. En er þetta ekki allt nafnlaust? Þetta er nefnilega nafnlaust, sko. Já. Og þeir eru ekki tilbúinir, ég reyndar hef ekki gengið á að spurt hvort þeir séu tilbúin að koma í viðtal. Og ég reikna með að þeir séu ekki til það vegna, þú veist, þeir verða bara málar upp sem ógeð og skrimsli og hérna og eitthvað svoleið, sko. Já. Sem er að mörgur leiti skilja með allir. En hvernig, þú veist, hvernig er þið eins og þeir eru að fara í skóla? Hvernig er þið að segja, þið eigið að gera þetta? Þetta er það sem þið eigið að gera. Farið rétta leið. Við reyndum bara hvað áðan að ég gær. Já, ok, bra. Sko, það er eitt í þessu að hérna, okay, já, við erum þetta gær. Já, spurningin, ég ætla óbeint að svara þessar spurningu, ég ætla bara að koma með eitt inn í þetta. Okay. Af því að í rannsóknum minni, sem sagt, sem ég er að gera núna, þar er ég að taka viðtöl við kalla sem eru ekki feministar heldur jafnréttissinnar. Og þeir eru gagnrýnir á feminisma og feminista og allt þetta. Og það sem að, þú veist, ég er ekki búin að djúpgreina það almennilega, en svona, ég fór að sjá smá þráð, sem er einmitt þetta, hættið að vera alltaf að gagnrýna og segi þið frekar leiðbeinið frekar á uppbyggilegan hátt. Einmitt. Og ég er svona búin að hugsa þetta. Þannig að ef ég ætla að gagnrýna
einhverja hugmyndir og eitthvað kerfi og eitthvað ofbeldi, þarf ég þá að segja gerðu frekar þetta í staðinn? Skilu, mér finnst það bara ekki vera að krafa á Sólborgu sem aktivista eða mig sem einhvers konar aktivista eða einstakling sem er að varpa ljósi á ógaglegar og óuppbyggilegar hugmyndir kallmennsku að ég þurfi þá að vera tilbúin með einhverja aðra skilgreiningu sem að menn geta tekið upp og tilhengar sér, skilur við, alveg eins með gerendur. Mér finnst ég alveg geta að skoða þetta á þess að vita nákvæmlega hvernig ég var að díla við þetta, hvernig ég var að uppræta nauðgunarmenningu, hvernig ætla ég að tala nauðgunarmenningu ef ég er ekki með svarið. Skilur, þarf ég að hafa svarið við hvernig við upprættum nauðgunarmenningu, áðurinn ég fyrir að velta það fyrir mér? Nei, ég held að sé aðalega bara það að hafa það bak við eyrað. Að þú veist, þegar þú ert að segja ekki orða klám, að þú pælir í því, hvað geta þau gert annað? Það vantar náttúrulega bara svo, sko, bara kynfræðsla almennt. Ég fyndi þetta bara þeir að tala við unga krakka einmitt, þegar þau tala við kennarana sína og halda kannski að kynfræðslega er að eiga snúast bara hvernig virkar kynlíf. Þá fá það oft bara einmitt frá sko kennurunum, ég fengi margar svona sögur. Það sem að kennurunum eru tilbúin að svara spurningum líkamann og blæðingar og kynsjúkdóma og varnir og alls konar svona. En ef að ungmenn hafa spurningar kynlífi sjálft, þá, nei, það eru dónalegt. Þannig við erum alveg búin að rosalega mikið mitt svolítið svona síðustu ára, átt okkur kannski á stöðinni og held að núna sé alveg komin tíma þar sem við erum að fara að hugsa í lausnum. Þú veist, að kynfræðsla fyrir ungt fólk snúist ekki kynlífi sjálft, er pínu fucked up. Já, einmitt, það vantar alveg annað í staðinn. Já, þetta er eina, þú veist, klám, þetta er sett bara, þú veist, þetta er eina sem ég hef sem er dæmi það. Ég sé það ekki neins þar annars staðar og ég heyri aldrei neins þar annars staðar hvernig þú átt, hvar átt að byrja, hvar átt að enda. Einmitt. Endar þetta á þegar gæinn fær það, eða þegar gælan fær það, eða þegar ég brosi, skilur við. Hvar endar þetta, hvar byrjar þetta, hvað á ég að gera og hvað á ég ekki að gera? Já, það vantar bara sko, þú veist líka hvað meðalaldurinn hjá til dæmis ungu strákum byrja horf á klám, var það ekki 10-11 ára, eitthvað svona? Og ég meina 10-11 ára strákur er ekki búin að sko, þróa með sér það gagnrýna hugsun að hann geti horft á þetta og vera bara eitthvað, heyrðu, þetta er eitthvað óæskilegt, þetta er að gefa mér einhverja brenglaða hugmyndir kynlíf. En ég meina, kannski er bara ungur 10 ára strákur sem getur ekki talað með foreldrana sína. Kennararnir vil ekki ræða þetta, þið eru á skítið og dónalegt. Og þú þorir ekki að spyrja kennarann. Já, og kannski tala ekki mynda sína milli vinirnir, þú veist. Nema bara þar sem eru mitt sjá í klám og þeir deila því kannski sameiginlega. Og ég meina, svo eru ungir strákar oft byrjar að horfa klám miklu fyrr heldur en ungar stelpur. Og segjum svo að þessir einstaklingar fara sína stundar kynlíf saman. Hvað ungir einstaklingar oft að koma með ólíkar hugmyndir kynlíf. Akkurat. Þegar þeir síðan koma saman, þeir verum að tala stráka og stelpur hins vegar, sko. En það er bara algjörlega vantar núna held ég bara næsta ár svolítið að fara að finna lausnir og þá held ég að það sé mér bara eins og þetta verkefni sem Þorsteinn með, við þurfum að byrja einhvers staðar. Já. Við meðum ekki svo hrætt við að fara þangað sem að fólki finnst óþægilegt að við förum. Nei. Af því að við þurfum að skilja gerendur betur ef við ætlum að reyna að bara fatta kynferðisofbeldi betur. Já. Af hverju beitir fólk ofbeldi? Hvernig er hægt að koma í veg fyrir í fyrsta lagi að hérna fólk, svona fólk verði til, eða þú veist, að þau verði svona. Já. En í öðru lagi, hvernig getum við hérna sætt okkur við að einstaklingar séu í samfélaginu sem hafa gert svona hluti sem að og tekið á sem einstaklinga. Akkurat. En ekki þessi skrýmsli eins og þú veist að tala Já, einmitt, sko, já, einmitt, þetta er akkurat tvennt og ég vona og held að eins og það sem við erum að tala og líka við svona vísa í söguna sem ég er að fá að þá tala strákarnir að hafa ekki vitað almennilega að þeir væru að brjóta gegn manneskju. Einmitt. Þú veist, það er eitt dæmi suð, þú veist, Sólborg talar það í sínum fyrirlestrum. Byrðu suð. Vera suð kynlíf, ekki fyrst að ég er ekki virt. Já, já, það er mjög algengt. Gengið eftir fólki. Einmitt. Það er dæmi einstakling sem að káfaði á sofandi mannesku og svona var ekki alveg átt að sig, þú veist, akkurat þegar maður að þessu. Mjög mörg dæmi það til. Kannski einhver þá forvitni og hann vissi ekki að hann mætti þetta ekki, eða þú veist. Eða svona, bara einhvern veginn, þú veist, ég veit ekki, kannski komist upp með það áður eða... Einmitt. Ég bara einhvers konar markaleysi. Já, sem ekki sé ekkert kennt náðu vel. Þú veist, þannig að ég vona með því sem við erum að tala þessar kallmennsku hugmyndir og mörk og mikilvæg samþykkis og allt þetta. Muni mögulega að einhverju leiti komi í veg fyrir það að ef að segja komandi kynslóð brjóti þannig af sér. Bara eignarhaldshyggjan sem þú talar stundum bara
að margir upplifa það einhverju aðri skuldið um eitthvað. Þú veist, ég ætla að gera þetta við þig. Mm-hmm. Ég búin að sjá þetta annars þar að þú skalt gera þetta við mig. Mm-hmm. Mér finnst þetta hótt, þú ert að hlýða mér. Mm-hmm. Svo mikið svona, það er heldur byggjast bara valdi yfir konum. Svona. Já, líka það, þú veist, konur, þú veist, bæði kallar og konur í allavega eins og við erum að tala kynlífi, að þau halda þetta í að vera svona, að halda að gæin eigi að vera, þú veist, þú ert að gera þetta, farið þangað, snúðið svona við og það verður þetta. Það er kannski aldrei mikið í klámi. Já, bara spila eitthvað hlutverk. Já, þetta er bara hlutverk já. Og þú fer bara einhvern gír, einmitt. Þú bara ert svona núna, mm-hmm. þú ert þessi, þú ert ekki lengur, þú veist, manneskið svo verst fyrir tveim sekundum, þú veist, nú ertu þessi já. Klámvæta kona eða, mm-hmm. eða klámandi kallmaður mm-hmm. sem að ert í þessu ákveðna hlutverki sem hann sérð alls þaðan annars þar mm-hmm. að þú sérð ekki neitt, þú veit ekki menn hennar aðra fyrirmyndir okay. Ég veit bara marga stelpur þegar þær voru að byrja að sofa hjá þá horfðu þær frekar á þetta sem einhverja, þú veist að þær væru með einhverja sýningu Já, mm. algjörlega og þú veist, njóta, bara, já, og þú veist bara að ég þarf að vera eins heit og ég get verið og vera með eins flott hljóð mm-hmm. og að hann fái það og ég þarf að gera þetta og ég þarf að gera hitt pælt aldrei því hvað þarf ég mm-hmm. hvað og, vil ég og þú veist, mm. já, hvað vil ég og hvað finnst mér gott og hvað finnst mér ekki gott mm-hmm. og þú veist, ég oft pælt í því þú veist, ég á vinkonhóp og við tölum að þú veist, horfa klám, við tölum þú veist, þegar við værum að hérna, ég veit ekki einu sinni hvort það sé sjálfsfrónar, er sjálfsfrónar orð fyrir stelpur? Þú veist, er það? Ég held ég bara að tala að putta bara almennt séð. Já. Þú veist, en það bara að tala líka fróa, bara. Einmitt. Sjálfsfrón, eitthvað. Sjálfsfrón, já. Og að þú veist, það er svo margar stelpur sem að gera það ekki á þeim þær byrja svo hjá. Nei, af því að það er líka svo mikil skömm yfir því. Einmitt. Ó, svo mikil skömm gagnvart sjálfsfrón. Sko, ég hef oft talað líka við vinkonur mínar, bara, þú veist, og þær hafa sagt mér frá því, ég var aldrei stundar sjálfsfrón, ég var bara kærasta, já, hvað? Maður bara, ha? Já. Ertu ekki að djóka? Já, því þannig er þetta líka, sko, ég hef líka heyrt dæmi það að með einstaklingar sem eru þá í gagnkynja samböndum hafa upplifað, sko, þú veist, einhverja skömm að, þú veist, það að stundar sjálfsfrón sé framhjáhald ef maður er í sambandi eða eiga kynlýstæki, alls konar eitthvað svona mm-hmm. og þetta er oft bara eitthvað sem að oft bara fólk þeirra er fyrir sín fyrsti sambönd Heldur bara þetta sé eðlilegt. Að mitt. En þá sem mikil það myndum við ræðum svolítið bara um þetta, þú veist, þetta er bara minn líkami. Mm-hmm. Kannski deli honum með einhverjum öðrum, en hann er líka bara fyrir mig. Mm-hmm. Það eru bara ótrúlega mikið af stelpum sem að feika það í kynlífi mm-hmm. og fara síðan á klósitið innan bað og klára sig sjálf. Helga það er sorg. Nei, þú veist, í alvegni. Ég þekki svo mikið. Það sem að fílar. Já, það er bara svo mikið skömm í því. Já. Ég finnst svo erfitt að tala í kynlífi. Við. Mm. Við svo erfitt að segja hvað finnst af því það er ekki gert í fyrirmyndunum þínum, í klámi. Nei. Skilur við, innan gæsalappa, já. Það er engin eitthvað í klámi, þú ert að nutta snípina. Nei, einmitt. Geturðu gert það aðeins hægar, geturðu gert það aðeins lausar, geturðu bara... Nei, einmitt. Það er bara amazing og það eru bara tvær sek og þá bara búpp, allir búin að það. Já, allt Já, einmitt, Nei. Já, eiginlega ekki. Eiginlega ekki. Viltu halda áfram með að ég get líka bara farið sjálfi. Svo er þetta, þú veist einmitt, það eru bara allir sem einhvern veginn koma að þessu og byrja bara einhvern veginn að spila þetta hlutverk og kannski báðir aðilar eða þú veist, ef eru fleiri, maður veit aldrei, sem eru að upplifa þessa pressu og ekki bara enginn að njóta þannig sé raunverulega. Mm-hmm. Allir bara í einhverjum leik. Mm-hmm. Já, því að væri svo auðveldlega hægt að vera bara, heyrðu, ok, og bara tala saman. Já. Hvað fílar þú sem manneskja? Þú veist að því að næsti bólfélagi mér fílar ekki endilega sama og síðast og bara mjög ólíklega. Þannig er svona... Líka bara að taka stöðuna, þú veist, hvernig varst þið þetta? Er þetta, var þetta í lagi? Líðið vel? Einmitt, viltu breyta þessu einhvern veginn mm. eða gera þetta betur næst? Einmitt, og bara umræðan öll í kringu Þorsteinn, þú veist, gagnrýni sem hann fær er bara ok, þannig þú ert að gera karlmenn að aumingjum af því að tala tilfinningarnar sína. Akkurat. Þú ert að gera karlmenn að kerlingum af því að hvað anstæðan við karlmann er aumingi. Mm-hmm, já. Þú skrýtið og þetta er alveg feðraveldi, sko. Mm. Einmitt, ef ég má skjóta aðeins inn í og því ég vinn í íþróttabúð. Og við erum alltaf að selja barnaföt og barnaskó og svona og við erum bara með krakkahotn eða þú veist, þar sem öll barnafötin eru mm-hmm. og það var alltaf strákafötin og síðan koma stelpufötin mm-hmm. en þú veist, þegar krakkarnir eru svo ungir það er ekkert sem aðskilur líkama mm-hmm. þeirra þannig mm-hmm. þannig að þú veist, fötin geta verið eins í sniði mm-hmm. og það er svo, með svo fyndið ég svona miksaði öllu saman því blátt var við hliðin á bleiku Og bara, þú veist, þannig þetta var allt bara barnahotnið og þú veist, ef þið langar að segja þetta sé strákaföt og þetta eru stelpuföt, bara gjörðu svo vel, mm-hmm. en þú veist, þetta bara krakkahotnið. Og þá kom kona inn og hún var bara að býtu, hvað eru stelpufötin? Og ég bara, þeir eru bara hana, öll línan, ó, en strákafötin, bara með, öll línan. Og hún bara,
þetta ekkert skipt? Mm. Ég bara, nei, þetta eru bara krakka föt. Þetta eru bara föt. Þetta eru bara velu náttúrulega það sem að þér langar að kaupa á barnið þitt. Mm. Og það bara, hún labbaði út. Hún strunsaði út af því að þetta var ekki kynjaskipt. Og þú veist, og það, fólk að koma og eitthvað bleikur bólur frá Nike en þessant strákabólur og það skrifað, þú veist, það bara stendur á með honum boys. Og þetta bara, ú, þetta er sæti bólur og síðan bara, ó, já, nei, þetta er boys, samt bleikur. En bara það Fannst skrifa... Fannst það þóttir áfnast á þetta? Já. Já. Og þú veist, og síðan stendur boys á því takklýs, það er vinsælasti Nike-alinn í dag hjá krökkunum. Það er bara, þú veist, ógeðslega margir sem kaupi þetta en það eru nokkrir sem að hætta við því að þetta á að vera unisex en þetta stendur boys á meðanum. Bara, ég alveg viss að þetta sem stelpa mín bara að kaupa, en það stendur boys á þessu, þannig að það getur ekki verið. Akkurat. Og ég, þú veist, og sama hvað ég segi bara, já, þú veist, það eru alla mömmur að kaupa þetta fyrir bæði stelpar og stráka, það skiptir engu máli, það er ekkert öðruvísi snið. Og það var bara, æ, nei, ég ætla samt að tjekka eins betur. Og þannig er hann strax farinn að haga sér einmitt. Þetta er lögreglan sem við erum alltaf að tala um, Þorsteinn, sem að agar okkur í samfélaginu og bara, þú veist, til að vera ekki að fara og brjóta þessi box, fara út fyrir þessi box. Einmitt. Að haga okkur bara sem einstaklingar frekar en já, ég á að haga mér eins og stelpa á að haga sér. Akkurat. Eða eins og strákur á að haga sér. Já. Þú erum að tala um föt, þú erum að tala um liti, af hverju þarf það að vera kynjað? Einmitt. Það er bara tjáningamáti. Og síðan eru foreldrarnir oft bara verstir. Algjörlega. En þú byrjar karlmennskuna, eða það ekki, að þetta fór hófst allt með það eftir og naglalakkaði þig, eða það ekki? Jú, ég er unni, sem sagt, mitt ferðalag inn í þennan heim hófst þegar ég naglalakkaði mig einmitt. Hérna, einmitt kallremban sem ég var, þú veist, þrátt fyrir að ég hef ekkert skilgreint með þannig fyrir 6-7 árum síðan. Ég tókst nú ég kallt. Já, það var aðski þannig, ég, mér varst í mjög flóttu gæi og eitthvað góðu maður. En hafði svona dulin sexist viðþorf, bara almennt. Einmitt. En já, ég semst naglalakkaði mig og rakst allharkalega á þessa kynjuðu reglur að alvöru menn er ekki með naglalakk. Einmitt. Það eru bara hommar með naglalakk. Eitthvað, það var úrlega neikvætt að vera hommi, þannig að ég er ekki hommi og ég á ekki hann nagla eitthvað þannig, þannig að jú, ég byrjaði þannig þetta ferðalag. Ég finn oft fyrir því að ef ég hefði ekki verið á föstu með stelpu í 4 mánuði þá hefði ég ekki átt rétt á því að tala um það. Finnið þið einhvern veginn fyrir því að út af því að eða, þú veist, ef þið hefði ekki farið með ykkar á sögu inn í ykkar ferðalaga þannig, inn í ykkar svona aktivista, þú veist, hérna, ég kom að segja bara baráttu. Já, baráttu. Þú veist, haldið að það hafi eitthvað verið öðruvísi. Þú veist, mín síða byggirinn að vera svolítið á sögum annara heldur en þá mína sögur, sko. Já. Ég tala ekki um mig sem, hérna, og þú veist, kannski gerir fólk ekkert almennt sé, en þú veist, ég hef aldrei túlkað allavega svona mína sögu þannig að ég sé brotaþola kynferðisofbeldis. Ég var alveg lent í ykkur svona, mörgu svona tæpum Það tala eins og gráu sæði sem eru engi, alls ekki gráð, það er bara einhvern ofbeldi eða ekki. Veist, ég var alveg lent í ofbeldi en ég hef einhvern veginn samt svona í gegnum ferli verið einhvern veginn svona nei, ég er ekki þolandi ofbeldis. Ég bara veit að rúkslega margir kringum sem eru það. Já, þetta svona, þeir hafa lent í meira en ég, þannig ég get ekki... Já, en þú veist, ég meina, síða mín byggir ekki á mínum sögum. Nei. Þú veist, ég hef kannski eitt og eitt sem ég hef eitthvað verið svona, heyr, já, ég tengi við þetta, það já, maður langar að segja fyrir þess sem ég hef lent í, en bara almennt séð er þetta bara alls konar fólk í samfélaginu mínu sem er að segja sínar sögur. Akkurat. Og ég meina, þú veist, auður tilfinningar á bakvið það, þetta er búið að ná svona langt kannski, þú veist, það átak sérstaklega af því að það eru bara svo ótrúlega margir einmitt sem að snertir svo marga. Og ég meina, kynferðisofbeldi er bara... Að einhverju leiti, þetta snertar örugglega alla. Já, já, og ég meina, hvort sem að þú hefur lent í þessu sjálfur eða sjálft eða þekkir einhvern sem hefur lent í þessu. Einmitt. Þannig að þú veist, já. Eða hefur verið gerandi. Ég beint ofbeldi, auðvitað. Ég þekkir örugglega fullt af gerendum. Nákvæmlega. Meður. Mér langaði áfyrga, já. Já, spurningin var... Bara þú veist, ef þú hefðir ekki naglalakkaði. Já. Hefðiru, og hefðir samt einhvern veginn áttaði á hvað var í gangi, heldur þú hefði þorað að byrja þessa, hvað sagði hann? Baráttu. Baráttu. Finnst þér allir eiga rétt á því að tjá sér eða finnst þér að maður þurfi að hafa sögu á bakveg það? Já, ég skil. Góð spurning. Takk. Mér er bara 100% geta allir tekið baráttuna og talað um þessa hluti sem við til dæmis erum að tala 100%
Vist, við erum ekkert betur til þess fallin heldur einhver annar þannig sé, sko. Nei, bara enga megin og ég hef ekkert eitthvað tilgallega eignarétt á, á einu eða neinu í þessari umræðu. En ég meina, ég hef bara ákveðin sjónamið og ég tel þau vera feminísk. Þannig að ég er mjög gagnrýninn á, á til dæmis karla sem ætla að taka einhvern veginn að fara í einhverja kallmennsku umræðu og gera það síðan út frá einhverju kallréttindasjónarhorni og einhverju svona kallar eru þolendur í þessu samfélagi. Þú veist, það er ekkert feðraveldi, það er bara maðraveldi. En skilur, ég er mjög gagnrýninn á það. Þannig að... En skilst þess að þú segir, eins og það sem þú talar um hinseginleikan og svona, en ég meni það er samt mikilvægt að ef ég ætla til dæmis að vera að ræða feminisma, að ég reyni að taka aðra með henni myndina. Þú veist, að ég tali um fólk sem er einmitt ekki bara nákvæmlega eins og ég. Já, að því að, ég meni að við erum bara svo öll svo allskonar og ef ég ætla einhvern veginn, ég get bara að tala um það sem að fit inn í þetta box, þá er ég aftur farin að skipta fólkinn er í flokka. Já. Við erum bara að tala um fólk, við erum bara að tala um samfélag okkar. Það eru bara alls konar einstaklingar þar, þannig að Já, ég held. En ég held að maður verði, sko mér finnst það einhverju leiti að ég gæti aldrei til dæmis leitt kvenréttindabaráttu. Nei, ég get ekki, heldur hinsegin bara, eða skilur við, þetta er alveg svona... Og ég get ekki leitt, sko, baráttu samkynhneigra eða... Fatlarsfólks, eða eitthvað svona maður bara... En ég get stutt hana og ég get verið meðvitaður um það að það sem ég geri sé ekki að mismuna enn frekar einhverjum jaðarhópum eða eitthvað þannig. Þannig að kannski aðrir í farabróti fyrir þær baráttur þannig séð. Já. Eða náttúrulega feminismi skiptist niður alveg í nokkra flokka. Algjörlega. Það er svartu feminismi, það er transfeminismi. En þú veist, ég var að horfa hérna á þriðja þáttinn og mér fannst rosa flott að svo sagðir hvað er feminismi annað en manneskjuleg gildi? Og mér finnst það svo flott út af því að fyrir mig er feminismi bara jafnrétti kynjanna. Og mér finnst eins og þú veist, það eru svo margir feministar allstaðar í heiminum og það eru svo margir sem kalla sig feminista og það eina sem þú þarft í raunin að vera sammála um er að feminismi snýst jafnrétti kynjanna. Þú veist, ef þú ferð yfir það þá ertu ekki lengur feministi. Og hérna, og ég sá líka kvóta á Instagram frá hérna, ég man ekki hvað hann heitir, hún leikur í Game of Thrones. Og hún sagði, þú veist, að við ættum að hætta að kalla fólk feminista, heldur ættu bara frekar að kalla þá sem eru ekki feminista, en að kalla þá bara sexist. Já, já. Því að ef þú vilt ekki jafnrétti, þá ertu bara sexist. Og þú veist, svona allt í kringu það, þannig áður en að þú fórst í þetta naglalegg, þú veist, þú upplifir það, upplifir þú þig þá hafa verið sexist eða þá kannski feminista bara í felum? Nei, alls ekki. Og ég er svo sammálaði að það er sumir, vilja einhvern veginn, sko þú ert alveg feministi, það sem þú ert að segja er alveg ótrúlega feminist. Einmitt. Einhvern veginn svona skilgruna fólk sem er ekki feminist, það sést skilgruna sig ekki sjálf. Já. Mér finnst það, þú veist, og ég gerði það að hluta til við sumt fólk, bara eitthvað, herri, þetta er alveg feminist sem þú ert að segja eitthvað. En ég er algjörlega hættu því að því að, sko, ef þú kallar það ekki sjálfur eða sjálf feminista, þá vantar eitthvað upp á heildarmyndina. Ég veit það ekki, en það er allar, þú ert allan ekki feminist eða ert ekki tilbúin til þess að kalla það sjálfur og ekki bara kalla það sjálfur, heldur vera það. Já, þú talar þú veist, mitt ferðalega, ég var einmitt að tala um daginn með einhvern að verandi, sko, einhvern veginn gagginhneigður í grunninn algjör forréttinda gaur, að þá hefur það verið alveg svona krefjandi þroskaferli, einhvern veginn að þroskast inn í feminismann. Og þá er ég að tala um að því að ég þarf að vera feminískur allstaðar. Ég get ekki bara við á Instagram eitthvað flottur. Ég þarf að vera það heima hjá mér og ég þarf að vera það allstaðar. Annars er ég ekki feministi. Akkurat. Það ég lít þannig á það. Þannig að ég hef alveg þetta horfast í augu bara núna á síðustu tveimur árum, einu ári, eins og í sambandinu mínu heima. Þá er ég alveg þurft að skoða alls konar svona sjálfgefin viðþorf eða jafnvel hlutverkinu á heimilinu. Sem að ég bara sá þau ekki. Ég sá ekki til þess að Hulda kona mín var að bera meira ábyrgð á heimilisstörfum heldur en ég. Ég upplifði, eins og rannsóknir hafa sýnt, ég upplifði mig taka jafna ábyrgð á heimilisstörfunum. Sem bara fór að skoða þetta og það var bara ekki þannig. Nei, ég veit. Veist, og það er bara drullu óþægilegt og ég er vel niðurlæðandi og maður svona upplifir, djúfisins frot er ég. Þykist þér einhver feministi og svo bara er kona mín að sjá um heimilisandi. En er maður ekki líka bara feministi í, sko, þú veist, maður er bara feministi sem er að læra alltaf meira og meira að verða betri feministi.
er það ekki, þú veist, maður getur, það er ekkert til sem er fullkomin feministi. Ég sá eitthvað svona, það var eitthvað kvóta á ennsku, ég held ég að Birta ekkert muna að fá þetta Instagramið, það var þetta eitthvað, þú veist, hún talaði um sem feminist in progress. Já, einmitt. Mér það pínu falla þetta af því að þú veist, ég er ekki feministi sem veit allt eða kann allt eða er 100% já, þú veist, ég hef alveg verið fáviti, ég hef alveg verið bara eitthvað, oh shit, þú veist, marg sem ég er að tala inn á fáviti Instagraminu, bara eitthvað svona sem ég er að tala náinn sambönd og það er svo gott að vita þetta og eitthvað, ég hef sjálf brennt með á þessu, ég hef alveg hagað mér sjálf þessu fíbl í samskiptum mínu við annað fólk, en það snýst bara það að læra og gera betur en næst, þú veist, samfélagur þarf einhvern veginn að ná að vera stöður í þróun. Algjörlega, ég man líka eftir að kennari minn í hérna menntaskóla, hann sagði svo flottan hlut, hann sagði, maður þarf að óna það að hafa rangt fyrir sér. Og það er svo gott það sem við vorum að tala með hérna, eins og gerandann. Þú veist, að fatta að þú hefur rangt fyrir þér og þú gerðir eitthvað af þér og, eða eitthvað, að taka þetta í greina og fatta það og reyna að gera betur. Það er heldur bara það eina sem maður getur gert. Það er að reyna að gera betur. Og það er að, þú veist, ekki vera hræddur við að tjá sig þó að maður sé ekki fullkomlega alvitur, skilur við, því að það er það enginn, sama hvort þú sért 19 ára eða 5 ára eða 60, skilur við. Það er náttúrulega að upplifa allir allt öðruvísi og þú getur náttúrulega bara lært út frá þinni upplifun og það er svo mikilvægt það sem þeir eru að gera, þeir eru bara að miðla og þú veist, og dreifa ykkar boðskap, því þá ykkar að læra, því það sem þeir eru búin að læra. Þú veist, þá kannski svo að strákar sem eru 10 ára þurfi ekki að ganga gegnum því það sem þú gerir skilur og vera bara að fatta þetta núna, heldur fatta þetta þá. Aðeins svona setni lífinu að fatta hvað er í gangi. Þá kannski læra þeir það bara fyrr. Algjörlega. Ég, hérna, þú veist, talandi svona feminista í hérna, þróun eða eitthvað. Þú veist, sumt hefði ég samt alveg vilja sleppa að gera. Það er sérstaklega eftirminnlegt að hérna það er eitthvað svona tvennt sem að ég gerði og ég skrifaði eitt pistil og Hildur Liljendal bara tók mig fyrir og svo bara, herðu, elsku Þorsteinn, eitthvað svona Þú veist þannig að Það er bara ein droppa þetta Nei, þú veist þetta bara opinbert, skilur við Þetta var hún sendi mér ekkert skilabóð, þetta var bara opinbert Já, einmitt Og hérna, og ég eitthvað svona, oh my god, djúlir þetta vandræðileg Og hérna, veistu, það hefur kemst oftar en einu sinni sem að ég er svona verið slegin dáldið í jörðina Þannig að það er óþægilegt og ég hefði viljað sleppa því En það getur ekki verið fullkomin Nei, en ég fer einhvern veginn líka stað dáldið svona í karlmönskunum minni Já, þannig að 6 árum En þá sérðu líka báða hlýðar á þessu sem er kannski gott á einhverju leiti og þú sér svona hver þú varst hvernig þú hugsar því að maður getur aldrei sett sig í spor annara en maður getur aldrei verið neitt annar maður getur aldrei séð hvað þeir eru að hugsa þannig að það að þú hafir actually hugsa svona og áttaði síðan á því að þú hafi verið að hugsa svona og verið bara svona shit, hvað var þessi að hugsa hérna ég hérna fyrir nokkrum árum eða ég hérna í fyrradag skilur við ég fann fyrir því sérstaklega þegar ég var að byrja í menntaskóla og því ég hef alltaf verið feministi en svona alltaf svona að vissu leiti þá kannski að ég var alltaf því það er allir frjálsir til þess að gera þú veist og tjá sjálf á sig en á sama tíma þá var strákur sem að var í sama árgangi ég og hann var mér rosa mikið að bólum og hann notaði felara og ég var bara hvað er hann að nota felara og síðan var ég bara að býta af hverju má ég gera það af hverju má ég fela mína bólur en ekki hann þú veist og þá var ég bara hvað er aðeins þér þannig að skilur og það eru bara mjög margir strákar sem eru að nota bólufelara og ég bara vissi ekki svona af því já, ég er alls konar og stelpur eru bara eitthvað annað stráka máls ekki en þeir gera það alveg það er alveg púðustundum og líka öllum langar að líða vel öllum langar að vera öryggir og ef það er eitthvað sem gerði óöruggan þá er kannski bara þægilegt að fá að fela það Já, ég held að sé bara búið að vera eitthvað svona mikil hreyfing bara sem betur fer í alls konar svona klæði sig frekar í kjóla og strákar að nota hæla og strákar að vera með gervinneglur og make-up og alls konar svona því að þú veist, okkur á þetta eitthvað frekar að vera kynja heldur en bara föt almennt eða áhugamál eða vinnustörf eitthvað svona þú veist, þetta er bara Ég lenti um mitt samtali um daginn bara fyrir tvöndum eitthvað að hérna, það var eitthvað sagði, að sagði hann sá strák, bara unglingsstrák sem að var sem sagt í pilsi og hann sagði hann væri greinilega að reyna að segja eitthvað með þessu greinilega að reyna að þú veist að segja hvað var hann að reyna að segja þú veist að hann hafi ekki verið allan að
gagkinniður kallmaður. Já. Veist það, og af hverju, þú veist, akkur, að gæti þetta ekki verið gagkinniður kallmaður að segja bara, ég má verið í pils ef ég freaking vil. Þetta svo skríti, menn þetta hefur líka verið nota bara eitthvað svona, þú veist, á konur. Ef konur í flegnum bólum, þá eru þeir að byðja mig. Hvaða skilaboð er hún að... Já, alltaf einhver skilaboð bak við fatna og svona. Hvenær má fólk bara klæða sig eins og það vill, þannig að það fyrir að þýða eitthvað fyrir þig. Þetta er bara einhvern veginn svona... Já. Þetta er og að vissu leiti að sjálfsögðu erum við oft að senda einhver skilaboð með fatnaðanum sem að við erum í og með því sem að við erum að sýna og allt það, þú veist, bara karakterin hvernig maður er og eitthvað svona. Það þurfa alltaf að vera fyrir einhvern annan, þú veist, af hverju maður ekki bara klæði mig fyrir mig, ekki tjá mig alls konar, en það er ekki einhver svona hulinn skilaboð til einhvers annars. Ef mér langar að segja einhverjum í sér samkynnaðið, þá mun ég bara gera það fyrir endilega eitthvað, nei, ég klæddi mig í svona ból. Já. Já, líka er ekki, ekki augljóst þegar ég sé samkynnið þetta. Sérðu það ekki? Hvernig á ég að gera það? Einmitt að maður getur að lesa þetta alltaf fólki. Já, ég sagði, talaðu við hennan, dreng. Já, ok, og hvað, þú veist, heyrðu á honum eða hvernig fattaðu? Æ, bara, þú veist, talaðu svolítið svona kvenlega og var að haga svolítið kvenlega og ég bara, ok, hvað er að vera kvenlegt? Já, hvað er kvenlegt? Hvað er að vera karlmaður, hvað er, þú veist, og það fer bara aftur í, og ég einhvern veginn sem var ég að pæla í svolítið eftir á, og ég var að hugsa, sko, erum við að reyna að brjóta niður þessar ímyndir sem að vera með, og mér langar svolítið að beina því að þér, Þorsteinn, eða hvernig svona, hvernig viljið þið sjá framtíðina í þessu, eða svona, eða hvernig sjáið þið, eða, Já, þetta mjög stór og djúr spurning. Ég allan að hvet stráka og allan er að reyna að benda á að þessar hugmyndir sem við höfum kvenleik og karlmennsku eins og ég hef skilið og lært er, sko við þurfum að skilja að þetta er háð staðstund, menningu og sögu. Veist, hugmyndir sem við höfum kvenleik og karlmennsku er alltaf tengt samengi hverju sinni og liggur yfir í menningunni og aðstæðum hverju sinni og við sjáum það að karlmennska er ekki eins á Íslandi og þú veist Tælandi eða einstæðar skilur það karlmennskan er ekki einhver fasti og ég tel að við getum meðal annars sem sko að karlmenn geti meðal annars stígið inn í kvenleikan og leist þannig í rauninni ákveðna karlmennsku úr einhvers konar álögum að með því að til dæmis að fara og mála sig, vera í kjól, vera kvenlegir, markvist, þú veist, ít á rammana einmitt. Að þannig getum við leist upp þessi ótrúlega rótgrónu box hvernig alvöru menni að vera og hvernig kvenlegin á að vera með því að karlmenn stíði inn á þetta svið sem á að niðurlaga þá sem á að vera neikvætt fyrir þá ef við gerum þetta markvist að þá hættir þetta að hafa þessa merkingu, þessa neikvæða merkingu og ég tel að það leysa einhverju leiti suma, sérstaklega kannski suma jaðsetta kallmenn sem að kannski líða fyrir það að vera, að uppfylla ekki viðmið kallmennskunar, að kallmennsku hugmyndara, að þannig getum við unnið að jafnrétti ekki bara fyrir kallmenn, heldur líka fyrir konur og jaðsetta hópa og hérna, já, og alla einstaklinga í samfélagi. Já, eins og hérna Emma Watson sagði í ræðinu sinni fyrir HeForShe herferðina hún sagði, þú veist, ef við eyðum þessari þú veist, þeirri pressu að karlmenn eigi að vera karl þú veist, að vera þú veist, alvöru karlmenn karlleir með þessa karlmennsku, þú veist, ef við eyðum þeirri hugmynd að þeir þurfa að vera yfir að þeir þurfa að vera, þú veist, dominant þá eyðum við líka þeirri hugmynd að konur þurfa að lenda undir og þær þurfa þá að hlýða. Og mér er svo flottur og segir þetta rótgróna því að ég fæ svo oft, því að af hverju ertu feministi, við erum búin að ná svo langt það er ekkert meira til þess að berjast fyrir, við erum komið réttindi til þess að kjósa og allt þetta, því að það eru flest alla sem er allan að fá sér bílpró og allt svona bara út heiminn og ég fekk þess að spurningu daginn eitthvað svona, ég kannski get, því að ég var að tala við mann og hann sagði, ég kannski get feministi út af því að mér finnst það ekkert skipta það miklu máli lengur og þetta er komið svo langt og þetta er meira kannski bara svona mannréttindi. En mér finnst, við stöndum við svo stórri áskorun núna og þetta er þetta rótgróna. Þú veist, og það við þurfum að eyða þeim reglum sem eru óskrifar í samfélaginu. Við þurfum að eyða, þú veist, hugsun fólks, við getum, við sem komið kannski með lögin,
að vissu marki. Þeir sem búin að skrifa, já, þeir sem búin að skrifa niður og kannski fara á móti því sem skrifa en því sem óskrifað. Það kannski það erfiðasta. Allar þessar óskrifuðu reglur. Já, algjörlega, því að þú veist að tala svona formleg réttindi sem þá lögin og allt. Og svo erum við óformleg réttindi og þau halda miklu lengur. Mm-hmm. Og bara eitt dæmi tengt þessu sem svona, var aldrei svona eye-opening fyrir mig var að þið er oft talað já, svona er bara líffræðin þegar við erum að réttlæta eitthvað. Já, já, já. Eitthvað mismunun eða eitthvað. Og eitt dæmi var að, ég meina, konur gefa brjóst, þú veist, það er bara líffræðin að konur fá hérna mjólk í brjóstin. Mm-hmm. Og við sko sigruðumst á þessari hérna líffræði með því að búa til pelamjólk. Þannig að það var auðveldara að búa til, sérst breyta líffræðinni, búa til pelamjólk, heldur hann að skapa aðstæður þannig að kallmenn myndu gefa pelan. Skiljum við, þannig að við náum að yfirbúa líffræðina, mm-hmm. konur voru ekki lengur bundnar því að gefa börnum, en hins vegar heldur það áfram að gefa börnunum bara úr pelanum. Kallmenn fóru ekki að gefa það, en það er mikið þetta ótrúlega áhugavert, og þetta er svona dæmi hvernig formleg og óformleg réttindi og hvernig er unni kallmennskan og kvenleikin einhvern veginn heldur áfram mm-hmm. þráttur ef við sem búin að eyða þessu formlega stöfi. En samt sko, ég hugsa svolítið, þú veist, af því að eins og með þetta við vorum að tala kynni við klám á þann, að það er alltaf, þú veist, við lærum ekki tungumálið af því að sitja einin í kassa og þú veist, ekki hafa samskipti við neitt. Við lærum ekki að tala þannig, við lærum að tala þegar fólk í kringum okkur, við heyrum aðra að tala og svona. Hvernig, þú veist, af því að þetta karlmess á kvenleiki, auðvitað, það bara varð til, það varð til og núna er það eins og það, eða það var eins og það var. Þetta var bara, konur voru með ákveð hlutverk og það er átt að hafa sér svona og karlar voru með ákveð hlutverk og það er átt að gera þetta og hitt. Þeir eru búin að brjóta þetta allt niður, hver mun þá segja okkur hvað við eigum að gera og hvað við eigum ekki að gera? Og hvernig lærir við hvað við eigum að gera? Við erum komin bara út í þvílíka heimspeki. Nei, ég meina, er þetta bara alltaf við sjálf, skilur, hver er ég að segja ykkur annari konu hvernig hún á að vera það, eða kannski að segja öðrum kalli, eða bara við yfir höfuð, þú veist, við erum einhvern veginn svona, þú veist, ég get alveg verið með skoðun á því hvernig er best að ég lifi mínu lífi, en ég get ekki ákveða fyrir einhvern annan. En sko, ég held að ég segja ekki verið með rándmál þegar ég segja að það var í rauninni í kjölfari sko iðnbyltingunni til þessu Íslandi sem að kynhlutverkin fer að vera svona skýr. Einmitt. Og fyrir það, og það er jafnvel talað að kallmennska sem eitthvað hugtak verðmæti kalla eða hvernig kallar þetta vera, sé frekar nýtt konsept. Það er ekkert eins og þetta sé búið að vera til alltaf. Mm. Þannig að þetta kemur kannski með því sem að samfélag verður þróaðara. Já. Sem að við förum að hafa einhverjar hugmyndir eðli kyns. Mm-hmm. Eðli kvenna og eðli kalla. Þannig að fyrir mér er það bara feðraveldið. Mm. Einhvern veginn að ná hérna yfirhöndin yfir konum og einhvern veginn. Þannig að en vissulega rýma hvernig og kallmennsku hugmyndir sem höfum í dag algjörlega við hérna hugmyndir til dæmis Aristóteles og Platóns um eðli karls og konu. Mm-hmm. Að kona sé, þú veist, há tilfinningum og líkama sínum og allt þetta. Mm-hmm. Og kallar séu bara fætti leiðtogar og stjórnendur og rök, hyggju, skynsemisverur. Mm-hmm. Þetta er alveg endurnámast alveg í hvernig og kallmennsku hugmyndunum. Mér langaði líka dálítið að spyrja þig, Sólborg, hérna út að vorum að tala með þetta áður við byrjum að taka upp. Mm-hmm. Að þú veist, hvað rauninu dálítið, þú veist, þegar fólk er að pæla hvort þú sért of mikill feministi þá mm-hmm. til þess að eignast, ég veit ekki, kærasta mm-hmm. eða eitthvað svona. Mm-hmm. Og mér langaði svona að fá þig aðeins þess að segja frá því. Mm-hmm. Já, nei, veist ég, þú veist, ég held að hræða alveg, þú veist, ég held að hræða alveg, þú veist, suma karla. Mm-hmm. Hvað ég er hávær. Einmitt. En, þú veist, ég er ekki að þessu til að eignast kærasta, eða skilið það. Nei. Ef ég færi inn á þetta og væri bara eitthvað svona, ok, mér langar að segja þetta, mér langar að berast fyrir þessu, en ég má ekki alveg fara þangað því að hvernig næ ég með þá í kall. Mm. Veist, einmitt. Ég er ekki alveg, þú veist, ok, ef það er ykkur gaurar. Sem eru bara eitthvað, ok, Sólborg er ekki sæt, ég var ekki til að bjóra á date, en hún er svo mikill anskotans feministi, að þá er ég bara frekar til að sáka að ég bjóð mér ekki að date. Einmitt. Er það ekki frekar bara svona logical pæling? En nei, þú veist, ég hef alveg heyrst alveg eitthvað svona bara í kringum mig, þú veist, og að því að ég meina konur sem eru í ykkur svona farbroddi, innan gæsalappa, í ykkur svona dæmi, veist, ykkur aktivisma og svona,
þær fá of bara frekar kannski á sig stimpilin að þau séu bara athyglisjúkar, þau eru stjórnsamar, þau eru frekjur og háværar, það er ekki gott að vera háværar frekjur kannski í samfélaginu okkur í dag og maður þarfst að fengja öðru sér stimpil á sig. Veist, hann fær kannski frekar að mynda að heyra eins og bara spurningin í dag frá þú veist ungum strákum, bara eitthvað, þú ert bara eitthvað að þessu eða fullyrðingin ekki spurningin, bara þú ert bara að þessu til að heilla stelpurnar. Og svona, þú veist, og maður kannski stráka fókus í frekar þetta. Já, þetta er svona ólík gagnrýni sem maður fær, en ef ég má kannski skjóta eins inn í þetta, að hérna, út af í kommentakerfinu þegar var talað sem sagt atvik sem gerist í menntaskóla á Akureyri og hérna og það var strákur sem stóð upp fyrir feminisma og feministum og hann fékk sem sagt það var búið að eyða kommentir sem hann sagði en ég tók niður kommentin sem voru skrifuð þú veist við hans komment og það var hérna hvaða gellu ert þú að reyna að vinna inn þú veist ert þú að reyna að vinna inn hjá smá bónusstig með þessum kellingastælum og það er engin kvenmaður að fara að leyfa þér að hnykkja í sig þótt þú sért svona svaka harðu feminist í komment. Ég byrti þetta að fá þetta Instagraminu. Já, einmitt. Ég las þetta og ég var bara, oh my god. Þetta er karlmönnsku fucking kjaftaði. Þetta er sturla. Já. Já, þarna byrtist, hérna, fyrir, allan eins og ég sé það, hvenn fyrirlitningin sem að verðist grundvallast einhvern veginn í karlmönnsku hugmyndunum, eða karlmönnskunni eða ég veit ekki alveg hvernig ég orða það af því að þetta er bara nákvæmlega sama þeim og ég fæ þegar ég fæ skítkast þá er ég hérna kelling og aumingi og já einmitt einhvern veginn var, já ég er líka heila þegin af kynjafræðideildinni í Háskóla Íslands og svo kom það og útsendari Sóley Tómasdóttur Satans Íslands þú veist þannig að það bara getur ekki verið að ég hafi sjálfstæða skoðanir og aðhyllist og bara setja móti ójafnrétti, þú veist, neða bara getur ekki verið að kall sé á móti því. Sari ekki, hvað var seinna komið til þarna hefur, sorry? Það er engin kvenmaður að fara að leyfa þér að hnykkja í sig þótt þú sést svona svaka harðu feministi. Einmitt, aftur þarna eignarhaldshyggjan af því að hvað, konur eru bara eitthvað fyrir því til að hnykkja Einmitt. Það er svo að tala með eitthvað saumar, þetta er bara eitthvað svona bara heyrðu vinkonum að hnykja aðeins í þig þetta er ríkilegt og svona skilabóð sem ég er að hýttan að fá þetta Nei, já, og svona skjórskotin sem ég fæ send þetta er svo fucked up og hvað, átti þá eitthvað feministi sem satt að vera heima og svo að horfa á þetta af því að feministi með þannig það hefur verið eitthvað gella heima og sér að lesa komment og vera bara djöfull vilja að þessi karl feministi hnykki í mig Ennan ætla ég að fá Þetta er alveg fucked up En þú veist, ég var ekki að reyna að vera eitthvað sexist að spyrja hvernig þú ætlar að reyna skærist að eitthvað svona skilja, þetta átti ekki að vera eitthvað en... Ég óska hér með eftir hann þarf að vera feministi Nei því það bara því að ég upplýði þetta svo mikið sjálf líka út af því ég var einhvern veginn svona opinber feministi ég var stjórn femma, feministafélagsins í Emma og það var svo oft það sem að hérna vinkonur mínar fengu þau komment frá strákum ég væri svo sæt, ég var svo flott og allt svona En ég veit ekki alveg hvort ég myndi þóra að hitta hann út, hann er svo ótrúlega mikill feministi. Að þú ert með kröfur, áttur er bara á því, ok, þú ert ekki til í að fólk beiti þau ofbeldi, ertu að gera of mikla kröfur til fólks? Nei. En maður fer sjálfur eitthvað að hugsa, þegar maður heyrir þessi komment í kringu sig frá vinkonu sínum, frá gaurið sem manni fyrst sætir, og þeir eru eitthvað svona, heyrið, þú ert nú kannski þú væri ógæslega sæt, ég væri ógæslega til í þig, veist, ég væri alveg til að samþykja þig, ef þú myndir bara sætta þig við shitið sem ég ætla að beita þig og þá fer maður að vera bara eitthvað ok, er ég mikill feministi? Það er ég bara sagt af því að þú veist maður er bara hérna einhvern veginn bara ógæslega lítill í sér og þráir samþykki frá öðru fólki við erum bara félagsverur og við viljum einhvern veginn bara knús og nánd og vera samþykkt einhvern veginn almennt þannig maður fer sjálfkrafa bara eitthvað oh shit, er ég á rangri vegferð? Það bara er ekki þannig Já, og síðan eftir að ég eignast kærasta þá eru margir strákar, þú veist, kannski þá nálægt honum sem fara upp á honum og spyrja máttu djóka? Er hún með, þú veist, bara er hún með húmor? Ofbeldi er ekkert illa meint. Já, einmitt. Þetta er bara djók, þú veist, máttu segja brandar í kringum hana. Já, máttu segja brandar og máttu bara ekki beita ofbeldi. Já, einmitt. Einmitt, og þú veist, síðan alltaf fer maður bara í það, þú veist, hvað er fyndi við það að þú veist að gera grín af nauðgun eða þú veist? Ekkert. Nei. Nefnilega. Og þú veist, ég hef alveg húmor, bara fyrir fyndnum hlutum, já, bara fyrir sem að... Gengur það saman við kominum?
Eru stelpur fyndnar? Já. Þetta má ekki djóka með þessu. Hún er aðeins svo mikil feimist í þessi. En það sem ég ætlaði að spyrja ykkur var, þegar þið eruð á svona fyrirlesturum og svona, að þið eru búin að vera að fara á mjög marga, ekki satt? Jú. Erum við sjö í þessari viku saman? Já, já, einmitt. Hérna, hvað þú veist, er einhvern tímann eitthvað sem að þið getið ekki svarað? Fáðu þið spurningar? Ég er bara Þorsteinn, nú erum við að svara því. Já, þú veist, já, auðvitað. En maður lærir meira um einhverju fyrirlesturinn, myndi ég alveg segja, sko. En sko, og líka það mikilvægt kannski að segja það, að við erum ekkit alfróð um alla hluti sem varða það sem við tölum. Oft erum við alveg bara, já. Við erum, ég meina, ég hef minn bakgrunn, mína reynslu og hlut til einhverja menntun og ég er aðal að tala það og hef svona mitt markmið. Síðan hefur fólk alls konar pælingar og ég ger ekki þá kröfu á sjálfum með að hafa öll svörin. Nei. Og stundum hef ég alveg sagt bara ég get ekki svarað þessu, ég bara veit það ekki. En síðan hef ég líka stundum sagt sko bara mína skoðun. Það var að spyrja mig um eitthvað og ég get ekki svarað því fræðilega eitthvað þannig. Já. En ég get alveg sagt hvernig ég lít á það sem hef verið að spyrja um. Já. Einmitt. Þannig þannig. En að þið eru að fara í svona eins og menntaskóla og svona, nú ert þú hvað, 22? 23. Já. Hvað, hefur einhvern tímann fengið eitthvað svona aðkast yfir því að vera svona ung? Ég held að ég sé meira bara eitthvað aðkast á sjálfri mér, sko. Mér finnst alveg stundum, sko, og það var reyndarlega pínu svona skellur. Ég var eitthvað að ræta við þig, var eitthvað að ræta við pappa líka og ég eitthvað, já, ég ætla bara með svona jafningafræðslu og bara var eitthvað svona, ok, en ég er svona að tala við 13 og krakka að þeir eru 10 árum yngri en ég þeir líta ekki á mig sem jafningja sinn og ég eitthvað svona, pappi, ég er alveg bara unglingur ennþá, hann alveg, nei ég er alveg unglingur, en þú veist, ég finn alveg, ég meina þú veist, ég er stundum bara svipum aldri og krakkandi sem ég er að tala við í framhaldsskóla þú veist, að vera að bóka okkur hérna í háskóla og kannski opna viðburð og svona, þá er ég að tala við einstaklinga sem eru jafngamlega mér eða eldri en ég. En eins og Þorsteinn segir, þú veist, ég er ekki að koma að þessu sem sérfræðingur. Nei, nei, nei. Þú veist, ég er bara stelpa sem að tengja kannski við heim annarra stelpna og mögulega annarra strákar líka. Þú veist, og ég er bara einhvern veginn, já, ég meina, fólk er ekki að bóka mig sem sérfræðing. Nei. Fólk er bara að veita alveg að ég er bara einhver gæll á Instagram. Bara mjög merkileg gæll á Instagram. Já, ég erum fávitinn. Þannig að ég bara, ég veit ekki, ég þarf kannski líka einmitt bara svolítið að samþykja hjá sjálfri mér. Ég þarf heldur ekki að vita allt, ég er bara að reyna mitt besta. Ef að fólk er eitthvað, ég ætla ekki að hlusta á Sólborgu af því hún jákur mér, þá er það bara þannig. Ég læri helling af jafnöldrum mínum og fólki sem er yngra heldur en ég. Þannig að ég sé ekki okkur það ætti að vera eitthvað því til fyrirstöðu að fólk myndir hlusta á mig og taka mig alvarlega ef ég er að segja eitthvað kannski að viti eða eitthvað sem fólk getur tengt við. Það er aldrei að nauka atriði, þannig sé. Já, líka þegar þú þarft í rauninni, þú veist, núna er aldrei mikil press á það að þú veist, kenna fólkinu sem er eldra. Já, algjörlega, stjórnmálafólki í landinu okkar veit ekki allt. Nei, líka bara kennararnir okkar. Ég fór inn á kennarafund í hérna skólanum mínum út af því ég var bara í nennisíki. Þetta er bara ekki hegðun sem ég vil fá að sjá frá fólkinu sem er að kenna okkur. Vokur geggjuð. Æðislegt. Þannig að því ég sendi bara post, ég var bara hæ hérna, ég ætla að fá að tala við þau aðeins. Og því ég nenni ekki að vera að rífast alltaf í kennslustund. Því ég var alltaf gæla að segja bara, heyrðu, hérna, bara benda á eitt. Veist, alltaf hérna, ég var alltaf með einhver dólg. Og hérna, og ég fór og ég var bara, þú veist, þið vilja ekki vera fólki sem ætlar að bíða eftir að hætti. Þú veist, og ég nenn ekki að þurfa að bíða í nokkra áratugi eftir að þú veist, risaðlun að fara út og við fáum að vera við sjálf, eða þú veist. Út af því að þeir mun alltaf hafa áhrif og þú veist, þau mun alltaf hafa áhrif, þau sem eru með þessa svona hugsu sem er bara ekki viðeigandi lengur. Og þú veist, eins og það er alltaf verið að segja, þú veist, það er erfitt að kenna gömlu hugmynd að sitja. En þú veist, stjúpafi minn, hann er 30 eitthvað og hann er að læra gítar, hann er aldrei snert gítar á ævinni þess þú getur alltaf lært eitthvað nýtt ef þú vilt það. Men þetta er líka bara afsökun fyrir að nenni ekki að kenna fullorðnu fólki. Og þetta er líka bara að þetta gera ógeðslega lítið úr fullorðnu fólki. Eru ekki alltaf að tala hvað reynsla skiptir miklu máli. Við getum bara treyst fullorðnu fólki í stjórnunarstöðu landin okkar. Getum við ekki marka ungu fólki. Nei. En svo erum við bara eitthvað, ég er svo gamall, ég kann ekki að læra. Foreldrar mínir spyrja mig alltaf hvar þau leita af voddinu á fjastinningunni. Ég bara, ég er búin að kenna þetta 5000 sinni, þú átt að kunna þetta. Snappi tjáni. Æ, þú átt samt að kenna mér þetta, ég veit ekkert hvað ég er að gera hérna. Já. Þú veist, ok. Við erum bara að þessu saman. Algjörlega, við erum að reyna að þroskast öll saman og þó þú sért orðin gamallinn að gæsalappa, það þýr það ekki að þú eigir að hætta að læra. Það þýr ekki að þú eigir að þurfir að hætta að læra. Bara þangað til drefst, þá ert þú bara að læra. Við erum nokkað að koma inn í þetta með
hérna, gömlu kynnslóðina. Já. Einhvern veginn, þú veist að býða eftir auðvitað í út og eitthvað. Af því að þetta er líka svo ábreyndi sem ég heyri hjá mínum jafnbreytisinnu köllum sem ég er að taka við til við. Já. Að þeir staðsetja ójafnbreytið í kynnslóðinu á undan sér. Mm-hmm. Þeir séu svona, kannski þurfum bara að býða eftir að þeir degi út og eitthvað svona. Sko, ég held tvennt, ég held að kynnslóð sem er eldri en við, sem að ég veit ekki alveg hvað er, en svona nokkuð eldri en við, sé kannski með svona grímulausari sexisma, mm-hmm. heldur hún í dag. Það sem er svona grímulaus sexismi, það er svona grímulaus kvenfyrirlitning, hún er svona áberandi. Einmitt. Hún bara sést og heyrist, mm-hmm. og við kunnum að heyra það, við kunnum að dressa það. Á meðan að sexismin í dag, hann er svona, hann sést ekki að vera, ja. Hann er meira dulinn. Mm-hmm. Eins og ég heyri það hjá mínum viðmælendum að þeir tala um, svona, já, feminísk baráta fyrir 10-20 árum. Ég samþykki hann alveg þegar að vera að berjast fyrir jöfnum, hérna, atvinnutækifærum og allt svoleiðis. Og þeir síðan sjá ekki samhengið þegar þeir segja, já, en ég er samt, ég skil ekki þessa kynjakvóta og ég skil ekki aðgerið feminist í dag. Mm-hmm. Fattar þau, þeir eru raunni, með öðrum orðum, að vera sexist kallrembur og hindra jafnréttið í nútímanum. Og sjá það ekki í svona sögulegu samhengi, þá voru pott gæjar eins og þeir fyrir 20 árum sem efuðust það að konur ættu að fá allum tækifæri og ættu að fá jöfn tækifæri og svo framvegis að því að mm-hmm. konur er alltaf bara að vera heima að sjá börnin. Mm-hmm. Hver er að hugsa börnin hérna? Sexismin, kallrembann, feðraveldi, það bara breytir búning. Mér finnst þetta líka svo fyndið hvað fólk, það eru sumir sem halda þetta bara eigi við þau. Þau eigi ekki að þurfa að pæla í þessu, þetta er eins og með stjórnmál. Mm. Þú veist, bara að ég, skilur, eins og ég þekki hérna vinur minn, ég sagði við hann, hérna, ég er að fara að taka viðtali að ég er að fara að hitta hérna fávitar og karlmennskuna. Og ég tjekka hans á þeim, þú veist, þau eru að gera flotta hluti og segja flotta, þú veist, þau eru að, bara, þetta geða þetta mikið svona núna sem við þurfum á að halda og eitthvað svona, hann er eitthvað svona, ég hef ekki Við elskum þetta. Ég bara, ok, ertu ekki í samfélaginu í dag? Já. Þú veist, ertu ekki partur að því? Og þú veist, auðvitað ekki, mér finnst bara svona... Það er svo að borga skatta, þú verður að taka þátt í þessu. Já, annars ertu bara ekki í samfélaginu. Já, þetta eru við öll, þetta á við okkur öll. Og það er ekki bara einhver þessi hérna, þessi fávitar og karlmennsku gæir sem að þetta skiptir máli. Þetta er bara rosa líka gott dæmi bara algjör forréttindi. Mm. Það er bara frábært að hann sé bara eitthvað, ég nenni ekki að pæla í þessu. Já. Því að þú veist, hann kemst upp með að þurfa ekki að pæla í þessu. Já, því að það kannski... Og það hamlar kannski þannig sé árum að hann kannski tekur ekki eftir í að það gera það. Nei. Og mér langar bara svona að henda út í kosmóið að allir kennarar ætti að vera jafnréttis menntaðir eða þú veist, fá svona betri menntun í kringum það. Þú veist, út af því að eins og við talum að þú veist, kennarar allt sem þeir segja í tímum þeir eru að kenna mm. sama þótt að tengist kennsluefnuna ekki mm. svo því ég hef alveg heyrt bara kennar að segja við kvenkyns nemendur sína bara hvað er þegar hér okkur að læra eða ekki verið eldhúsinu Já, síðan var eitt sem að kalla eins stelpu sem er bara í stærri kantinum bara tröllskessu í tíma fyrir framan alla Og ég fæ hildi hjarta bara Fíblin eru allstæðar í samfélagi En ég held að við eftum að segja bara takk hérlega fyrir komuna takk fyrir þetta frábæra spjall og þessi frábæru umræðefni og allt þetta bara við erum alltaf Þetta var ógeðslega gaman Já, mér erum alltaf mjög að tala við ykkur Takk fyrir að bjóka Bara takk fyrir að koma enn og aftur og bara verið sæl